Guys, welcome to YouTube channel. Didi. Hello guys, welcome to, sorry. Buluk lukam démpé lumun padung. Hello guys, appíngém kumríksudung Pan Masala YouTube channel sopé. Guys, welcome to YouTube channel. To guys, nolu kadung bopra, ngolu Mising somaj mane dekko blogger lendung. Mane sé nomuna kírísé. To silo sémbulum bojaiye. To video sém first tokké last do skip mapé palangka. Odokké guys, sékai ngok channel sém notun pé kadumílo subscribe nam dém ekkebare mitpanjo, odokké video sém kapop kadumílo like ektang please bilang. Besi deri ma, video sém start labo. Dupoto guys, kagom ektang ludung, video sém just entertainment aru comedy bonaiye, sékosin serious pé lab lagima. To serious pé ladaggom, sékosin maniyo. To start. Welcome to YouTube channel. Bhai, édém YouTube émmang. YouTube channel émmang. YouTube channel émdag, YouTube channel. Welcome to YouTube channel. छोटी बच्ची हो क्या? Léko tatgappoto, YouTube channel émdag. YouTube channel émmang. Ngolukké okai sém new pé kulidung, appíngé kabilangka. Acha. Ngoluk Mising tani émpé appíngém kabidak, support bidak. To nok new kulinam dé sin ngolu kabi. Kintu agom ektang tatgaptono. YouTube émna lumang, YouTube émna pak ludak. समझ रहे हो? Ka, odokké ngolukké okai dém video dém kanggela aipé mémílo dumík dusugla okai. Nok video dém ngo kala aipé méngkangai bong. Oko dém dumíkgen, mobile dém dumíkgen. Nai tani dém dumíkgen. Ra, tani dém dumíkmílo tani tottoi bong. बड़ा हरामी हो बेटा। YouTube channel. Bhaiya, no bí YouTube channel monam dém off to. Karon nok YouTube dé YouTube pé bando. Édé bí oino meaning nopak bujai daku. To ngo buji pamílo okkom na bujian kindang. Ye, YouTube. Buji to ban. समझ रहे हो? बड़ा हरामी हो बेटा। Next kapolapé. Ngo video kané régam sé sala dupé, so ngo sina sala dung, sala dung gela hila sala dung ai supak latokla dung kubo. Lasadun é asadun, édé dialogue dém bém Jonai Roaster tokla Maiki Muria Mencharu rok dialogue bém ban no maritangi. सही पकड़े हैं। Ai supakké dialogue dé, Topa Muria né Mencharu né Enjay rok dialogue bém tatto. He Topa, Mencharu dok dialogue bí no kinto mane dém. Agé tatkinsu mane. रुक जा, रुक जा। Ngai milwangan so. Guys, nolu appíng kato, kaik bokké talabop kasato. Hi, hi. Oh my God. Néngéné millongan. Okkom siné kabettomang. No néngu hobo pare, millongu hobo pare. Nolum léngkan bidung. जान दे देंगे इसके लिए। Chi, léngkanyo. Ngok pancokkel lukum ngo durenye. क्या बोला तूने? Guys, némolokké body lo okko part dujin ngokké kama. Aropé, ngo sé néngom émnaman malungan. Émpé malo kaya no kapil néngom character dém bomdang lukuto. Character sajjo ko ngo néngémpé idupé. So guys, édém ngo édémpé néngémpé idam na so édém ngo manyi ma. So guys, nolu silo ngo lubidung ngo milborunga. Baru, appíng agom dém buji tobang kaya. Kintu nom ngo agom ektang ko, nom ngo request dung. Édé dé no andang andang ko gage tola dé sodang man, Mising gan kírí dém bém. To, édémpé gage lakot choma paka, mane kala kanggu mang. To ngoluk Mising area kírí dém ajjo ko gagel sotoka, honman rakitoka. To édémpé sopé mílo aipé marang ngolu siné. To no soipé émna, asin ja marak bona. Okay, main hijira dé bí okolo némyémílo sépak. Sépak asol main hijira dé. बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो। शर्म करो, भगवान से डरो, भोसड़ी वालों। Ngosin kangkani masun pa. Nom tu collection kamangai bone, no train olop gege tola. Poisa de, poisa de émna kogol dakta. Nije hijira bonise dek. Thank you so much guys, video sém last tok kabinam lagangé. I hope guys nolu video sém ajjo ko ekdom kapop katopé. To video sém kapop katomílo like, comment, share and subscribe nam dém ekebare mitpancho. To he kato ngokké first channel Alex Deep Vlog. So guys, ngokké 2K gipé émna dubong. To please guys, séko subscribe mari di appíng subscribe lang. To bye bye, ako ríksuku next video.